Pwoson kaselel. Sukisuk! Ansou kiset I men patohwan kesapahl ei tungoal sakaradahn wahu oh patohwan kalipwe me met iei ellingen Pohnpei V6AH. Oh e pahn patohwan ritidi sangehr wehi pokon en Pohnpei sang dolen Ierinet nan wehin Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patohwan epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1449 me kehlailki waht nen, nan FM megahertz 88.3 me kehlailki waht 800, nan V6AH Facebook live feed, nan V6AH YouTube live feed, oh nan FSMTC cable TV channel 22. Once again, you have been listening to the Voice of Pohnpei V6AH, which is now closing its transmission from Dolen Ierinet, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, on V6AH Facebook and YouTube live feed, and on FSMTC cable TV channel 22. We are Pohnpei. We are strong and we are proud. We honor and defend the tradition of our forefathers, and we adapt and excel in all world new fields and technologies. We honor the sacred legacy of this island with our thoughts, words, and actions. Let our lives be a testament to the majesty of our island, for we are the product of its majesty. Kitail mehn Pohnpei, kitail kesempwalki wahu me e pahrekier sapwekei kan oh wia poahsoanepen sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki sapwellimatail tiahk oh wiewia kadaudodo kan me kin kasalehda ihs kitail ni atail wia mehn Pohnpei oh ni eh kin kaweidada sapwellimatail ieias. Kitail kesempwalki, lirohrohki, doulki, oh kin padapadok poadopen en limatail ei sarawi. Kitail sapwellimaniki roson oh kupwurmwahu, oh kitail kin sapwellimaniki kairoir me kin peipeian oh ididawehn iouoken mwehi. Sapwellimatail mahsen, madau, oh ieias me wia poahsoanepen lingan en pei sarawi wet, oh ih kitail me wia wahn lingan wet. It has been a pleasure serving you today. Thank you. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko. Saudalouro, sapweniki Pohnpei sokosokoneo, rongeiki pahr ier pohn imadau, rongeiki pahr pahn koakoasen mweio, mwehki ewe kieri sohkelekelo, mwein Saudalouro lower pahr, mwein Saudalouro lower pahr, oh re kaudokier soukompwulo, re ahpw karikier soulikinando, en tohn pwekada nanmwarki, en tohn pwekada nanmwarki, oh pwokipwokidahte sohkelekelo, re ahpw saladakier lokolokaiao, Pohnpei konehr tuwere. Wahu pahrekier sahpwakei kat, re kasoisoier sansaledek. Ede kahkihsang kahkihong ared pene, medewe kalala wiewia saramwahu. En rohrohki irepen sahpw, poadopoadok poadopen sahpw sarawi. Kihkihong pwung mehlel en pwongin enikai ka. Ahneki pwungier soanamweidek sangehr eh. Pohnpei ahi wasahn kousoan kaselel, Kauno me pahn ketin sinsile. I sohte pahn kak manokehla ahi wasahn kousoan Pohnpei. Kitail kapingki lingan en Pohnpei, lingan en Scene 1, take 2. One. Seri. Kamwahngih de patohwan me mwahmw mwaud, poros, de marar, oh kamaik sohte mweimwei en kolkoldi de pil netla, ma mie iren keinemwe, komw ketin eker nempehn telephone 320-8151. Mehn kapehse wet kaunopada sang Division en Fish and Wildlife oh peipeiwei sang V6AH Radio. Do you know that it is illegal to catch and sell bumphead parrotfish, giant grouper, and humphead wrasse? This message has been prepared by the Department of Public Safety, Division of Fish and Wildlife, and brought to you by V6AH Radio Pohnpei. If you have any questions, please contact Office of Fish and Wildlife at telephone number 320-8151. Thank you. kitail en mweidohng Kauno nan atail mour pwehn kahluwa kitail. Ong dewe palio. kohsang nanleng, ih me pahn kakalwai ieu. Luhk en komour ong koaros me pwoson, ih diare pahn kapehre nei kan. Oh maing Koht, I peki marain sang rehmwi, pwe I milahr nan rotorot en dihp. Sises, komwi ahl mehlel oh mour, me kak en kaweid ie ong rehmwi. I men peki pak en dihpei kan, mwein kak warohng tohn ihr nanleng. I pahieukihda pak en Ngehn Sarawi, me pwekihda sang nan dihpei kan. I pahieukihda pak en Ngehn Sarawi, me pwekihda sang nan dihpei kan. Ma komw ie, oh maing Sises, ahi sounkohn, pwe dihpei kan karohng iehla. Mwaromwi me sarawi, sohte me rasehng, kupwuromwi te men pweida. Koht peikahto, maing Sises, ahi sounkohn, pwe dihpei kan karohng iehla. Mwaromwi me sarawi, sohte me rasehng, kupwuromwi te men pweida. Mwaromwi me sarawi, sohte me rasehng, kupwuromwi te men pweida. Ong ie, oh Maing Sises, ahi sounko, pwe dihpei kan karohtohng ie lahng. Mwaromwi me sarawi, sohte me rasehng, kupwuromwi te men pweida. Kohl pei kat, oh Maing Sises, ahi sounko, pwe dihpei kan katoutohng ie lahng. Mwaromwi me sarawi, sohte me rasehng, kupwuromwi te men pweida. Mwaromwi me sarawi, sohte me rasehng, kupwuromwi te men pweida. Pohnpei, me e ketikihong kitail tohndohl oh pohn lohpwuo kepweri. Kitail kapinga atail nanmwarki, me e ketikihong kitail tohndohl oh pohn lohpwuo kepweri. Me e ketikihong kitail tohndohl oh pohn lohpwuo kepweri. Me e ketikihong kitail tohndohl oh pohn lohpwuo kepweri. Kohdo, kohdo, pahn Kauno. Hallelujah. Sises, komw ketiket reh. kihong mour unsek lao. Ko pahn kak diar kapai me pahn kokolahte. E pahn tohndoadoahk en ahi mwomwohdiso pwehn kehlail. Kitail kapakap ni mwaren Koht Sahm oh Nah oh Ngehn Sarawi. E pahn tohndoadoahk en ahi mwomwohdiso pwehn kehlail. Kitail kapakap ni mwaren Emehiong meikan, peikidahr pein ahi pein. Pil emehiong meikan, en kelehpw kohwei. Ahpw sohte pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. Pil emehiong meikan, keieu nan mehkoaros. Pil emehiong meikan, pwukidahr pein ahi pein. Pil emehiong meikan, en kelehpw kohwei. Ahpw sohte pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. Ei sohte pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. Nan ah pahn ineile, oh kan nohntehla. Mwurin ei pil doadoahk, I ahpw pil kak dehr uhda. Ei sohte pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. Ei sohte pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. Nan ah pahn ineile, oh kan nohntehla. Mwurin ei pil doadoahk, I ahpw pil kak dehr uhda. Ei sohte pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. Ei sohte pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. Ei sohte pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. Ei sohte pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. Nan ah pahn ineile, oh kan nohntehla. Mwurin ei pil doadoahk, I ahpw pil kak dehr uhda. Ei sohte pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. Ei sohte pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. Nan ah pahn ineile, oh kan nohntehla. Mwurin ei pil doadoahk, I ahpw pil kak dehr uhda. Ei sohte pein alu, ma komw soh pahn kahluwa ie. Koaros. sweet Jesus. That's all I'm asking from you. Give me the strength to do every day what I have to do. 'Cause yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Help me today, show me the way, one day at a time. One day at a time. I moangi rehmw, Maing Sises, iei me I peki rehmwi. Komw sawaseia, pwe I en wehwehki ahi mour nan ehu rahn. Ahi mour nan ehu rahn. Ahi mour nan ehu rahn, Maing Sises, iei me I peki rehmwi. Komw sawaseia, pwe I en wehwehki ahi mour nan ehu rahn. Ahi mour nan ehu rahn. Thank you, Jesus. Sohte mwohngei ni ahi mi sampah, kahpwal tohto pohn sampah. I sohte pahn masak, Krais mihmi reh, nan ahi mohngiong kohkohla. Sises ahi sounpar, I sohte kak kelehpw, nan ahi kohwong nan kahnimwo. Sises kahluwaia ong kahnimwo, wasa nan kousoan en wehwehki. Ma ke men kilang Koht mie nan kahnimwo, ma ke men kilang silper, pil mi wasao. Ma ke men kilang nanleng, e wadek nan Paipel. Ma ke men iang mour, ke en alehda ih. Sohte mwohngei ni ahi mi sampah, kahpwal tohto pohn sampah. I sohte pahn masak, Krais mihmi reh, nan ahi mohngiong kohkohla. Sises ahi sounpar, I sohte kak kelehpw, nan ahi kohwong nan kahnimwo. Sises kahluwaia ong kahnimwo, wasa nan kousoan en wehwehki. Ma ke men kilang Koht mie nan kahnimwo, ma ke men kilang silper, pil mi wasao. Sises ahi Sounkomour, I soh kak kelehpw, nan at kohwong nan Mendahte e wia nanmwarki men oh aramas lapalap men, irail pil men kemehlahte ih. Sises ketin mwahngih mepwukat, ahpw mahsanihongehr sapwellime wahnpoaron kan, Emen kumwail pahn pangihala. Maing, kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Irail ketin ehupene nan pere ieu powe, ong ni kamadipwen limpoak wet. Ahpw mahsanihong ih, Emen pahn pangihala, kompoakepah kan ahpw sapeng ih. Maing, kaidehn ngehi, re ahpw peipeidek reh. Maing, kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Me pahn metin komwi, iei me pahn pang komwila. Maing, kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Werei met me ohla, kapw wet iei ntahn, ale oh tamataman ie. Mwurin ei pahn mwose, oh mwohn ei sounale, emen kumwail pahn kamwomwkiniala. Ei Kaun, Ei ong nei kan, ei kihda pein ei pein, ilem ei ong nei kan, en kelehpw kohkohwe, ahpw soh kak pein alu, ma komw soh pahn pahn wia ie. Ilem ei ong nei kan, keieu nan mehkoaros, ilem ei ong nei kan, oh kihda pein ei pein, ilem ei ong nei kan, en kelehpw kohkohwe, ahpw soh kak pein alu, ma komw soh pahn pahn wia ie. Ei soh kak pein alu, ma komw soh pahn pahn wia ie. Nan akan ineile, oh akan ontela, mwurin ei pil doadoahk, I ahpw pil kak dehr uhda. Ei soh kak pein alu, ma komw soh pahn pahn wia ie. Ei soh kak pein alu, ma komw soh pahn pahn wia ie. Nan akan ineile, oh akan ontela, mwurin ei pil doadoahk, I ahpw pil kak dehr uhda. Ei soh kak pein alu, ma komw soh pahn pahn wia ie. Ei soh kak pein alu, ma komw soh pahn pahn wia ie. Ei soh kak pein alu, ma komw soh pahn pahn wia ie. Ei soh kak pein alu, ma komw soh pahn pahn wia ie. Nan akan ineile, oh akan ontela, mwurin ei pil doadoahk, I ahpw pil kak dehr uhda. Ei soh kak pein alu, ma komw soh pahn pahn wia ie. Ei soh kak pein alu, ma komw soh pahn pahn wia ie. Nan akan ineile, oh akan ontela, mwurin ei pil doadoahk, I ahpw pil kak dehr uhda. Ei soh kak pein alu, ma komw soh pahn pahn wia ie. Sohte. se samsongo. Lete leti mohngiong o. Solahr mwain soumwahu. Mweidohng ie mwaren Sahm. Ei, ei, nai. Ei, ei, nai. Kananekihong amwail. Kananekihong amwail. Ei, ei, nai. Thank you, Lord. Praise the Lord. Kapwuriamwei. not saying I'm a righteous man, but Lord, I hope you understand. I don't need fortune and I don't need fame. Send down a thunder, Lord, send down the rain. But when you're planning just how it will be, plan a good day for me. Lord, I hope this day is good. I'm feeling empty and misunderstood. I should be thankful, Lord, I know I should. But Lord, I hope this day is good. You've been the king since the dawn of time. All that I'm asking is a little less crime. It might be hard for the devil to do, but it would be easy for you. Thank you. Pwehki. Sokosok. Pwehki. Sakana! Iang oh kaselehlie maing ko, and greetings everyone. Met iei Ellingen Pohnpei V6AH, ansou kiset langadahngehr wehi pokon sang kelenier net Pohnpei, nan kandeke kapatapat en Micronesia. V6AH wia sapwellimen Pohnpei me patoh pahn epwel kaweid en Pohnpei State Government oh Pohnpei Public Broadcasting Corporation me kin kadar eh tungoal kair nan AM kilohertz 1,449 me kehlailki watt nen, nan FM megahertz 88.3 me kehlailki watt 800, nan V6AH Facebook oh YouTube live feed, oh nan FSMTC cable TV channel 22. This is the Voice of Pohnpei, V6AH, now resuming its transmission from Delanier Net, Pohnpei, in the Federated States of Micronesia. V6AH is owned by the state of Pohnpei and operated by Pohnpei State Government and Pohnpei Public Broadcasting Corporation on an assigned AM frequency of 1449 kilohertz with an output power of 10,000 watts, FM frequency of 88.3 megahertz with an output power of 800 watts, in V6AH Facebook and YouTube live feeds, and in FSMTC cable TV channel 22. Iang menseng kaselehlie. Mwohn ei pahn patohiong nan ei tungoal pwukoa doadoahk en rahnwet, ei tungoal wahu oh kaping pahn kupwuren Samatail Koht ieias, Koht mehlel, Koht mehtemen, Koht me sarawi, pwehki kupwur soulap me sansalo ni ei singek en mour, kitail konehdier marain en menseng kapw en rahnwet. Keipweni pohn erek sohpwen Pohnpei, ei tungoal sakaradahn wahu pahn kupwuren Iso Nahnken kan, wahwiki sapwellimar likend, Nahnalek oh Nahnkeniei kan. Ei tungoal wahu tohrohr ong Kepina en wehin Pohnpei, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap oh lapalap akan koaros nan pelien mwomwohdiso, tiahk oh government, oh I patohwan wahwiki sapwellimar tohn wehi unsek. Sapwellimar sounpapah Benjamin George de PG en Sakasakarap Pohnpei, me pahn patohwan pahkihda prokram en ansou kiset oh I patohwan wiliandi board members kan en Pohnpei Public Broadcasting Corporation, Commissioner en V6AH Radio, Mister Peterson Sam, sapwellime tungoal management team, staff oh kiht tohndoadoahk kan en V6AH koaros. Oh patohwan pousa tungoal rahn mwahu oh patohwan likokupwur akan koaros ong nan broadcast en marain en menseng kapw en rahnwet, menseng en rahn sarawi, November 9 en pahr en Kauno 2025. Me pahn peipeiwong kupwur akan sang nan mehn kapehse kan V6AH Radio AM 1449 kilohertz, me kin broadcast awa 16 nan rahn akan sang kuloak 6 nimenseng lel kuloak 10 nipwong kan. Live feed nan YouTube oh Facebook nan V6AH live feed oh nan FSMTC Cable TV channel 22, me kin broadcast nan irair en awa 24 nan rahn akan. Iang oh ei tungoal leplep en sokinen, kitail pahn ketin tapiada sapwellimatail prokram en menseng kapw en rahnwet, kiehu loulou, oh kitail ketin kupwure mweidehng kompoakepahtail Pastor Herman Sado, Director en FPO Home Ministries, en sawaski loulou. Menseng kaselehlie Maing Samat Koht Lapalap. Menseng en rahnwet kiht tohn deke Pohnpei wet, tungoal en kaping mwuledek pwehki sapwellimomwi kalahngan me pil sansalohng kiht menseng en rahnwet. Ni duwen aht pwoson oh kamehlele me sapwellimomwi mahsen mahsanih me sapwellimomwi limpoak kin kapw menseng koaros. Menseng en rahnwet kiht tohn deke wet ahngodo limpoak kapw en menseng en rahnwet oh popohl nan marain en rahnwet. Kalahngan kihong komwi soahng koaros. Koht manaman, I men weliandi kiht oh peki komwi en ketin kamwerehdiong kiht manaman en Ngenomwi Sarawi pohn aht mour. Mehlel pohn moangomoange kan koaros, irail kan me moangomoange government, mehlel national government, president, vice president, state government, governor, lieutenant governor, lelohng local government, I sohte manokehla irail kan me apwahpwalih pelien tiahk oh moangomoangen mwomwohdiso kan koaros, ahpw mehlel pahpa oh nohno kan koaros, Maing Sahm. I peki Maing Samat Koht Ngenomwi Sarawi en kaweid kiht nan marain en rahnwet, pwe koasoandi kan, pilipil kan en poahsoanda pohn me mehlelo, pwung oh pwung pahrek en idan Maing Samat Koht koasoandi kan koaros. Samat Koht Lapalap, pwukoahn papah sapwellimomwi aramas me pil pahn wiewiawi nan marain en rahnwet, mehlel nan wasahn kaiahn kan, nan wasahn pesnes kan, tengetengen weren nansapw pohn ial akan, tengetengen weren nansed, irail kan me pil pahn doadoahk nansed, irail kan me pahn doadoahk nan mwetuwel pohn nahna kan, wasa sohte lipilipil, pwukoa koaros me se pahn papahkihong komwi rahnwet. Sahm, I peki Maing Sahm komwi en silehsang kiht doadoahk en imwintihti oh silehsang kiht kahpwal akan, pwe ni duwen aht kasamwohdo rahnwet ni popohl, a sen pil kamwurkihla nan marain en rahnwet ki popohl. I sohte manokehla peneinei kan me soansued, peneinei kan me pingiping. I taman mehlel Maing Samat Koht Lapalap irail kan me luhmwuhmw nan tehnpas akan, nan imwen wini, irail me likeilapalahr akan, irail kan me tungoalenki anahn tohrohr. Seri kan me sohte apwal mwahu, peki maing Koht, ni duwen aht pwoson oh kamehlele, me limomwi sohte mwotomwot en sair irail oh apwaliala irail anahn kan koaros, maing Sahm. Komw ketin kupwure irail pwe ni duwen kiht aht kasamwohdo marain wet ni popohl, ah popohl wet en nehnehiong kiht koaros, pwe kiht koaros en kak ahneki ehu ni aht pil pahn kamwurala marain en rahn wet. Koht manaman, ma mie soahng ehu me anahnepe me I sohte sair, ah komwi Koht emen, maing Sahm, me diren mahk oh limpoak, I peki pein ihr en ketin apwaliala. Kalahngan en komwi, maing Sahm, ih met me I weliandi kiht tohndeke wet kapwurohng komwi aht kaping oh aht kasapahl kalahngan. Pweida oh lingan en mehkoaros komwi kelehpw me sansalki, maing Sahm, ni manaman en mwaren sapwellimomwi Iehros aht Kaun, Sounkomour Sises Krais. Amen. Kalahngan ong kompoakepahtail Pastor Herman Sato, Director en FBO Ministries, Kilolo. V6AH Radio Management pil patohwan luklukehte mwomwohdiso teikan kupwurki oh inengieng iang sawaski ire me pidada loulou en menseng kan, a komw kak ketidahdo V6AH radio station ong recording, de komw pil kak eker nempehn delepwohn 3202296, de 3202199, oh alehdi mengihte. Kalahngan en kupwur koaros. Mwohn atail pahn ketin popouswei nan sapwellimatail prokram en kameid en menseng kapw rahnwet, menseng rahn sarawi, November 9 en pahr en Kauno 2025, a konehng kitail en pil ketin ale kaweid sang nan sapwellimar Pwuhk Sarawi, iei mahsen en Samatail Koht ieias. Oaralape meirong momour, sang nan pwuken Rom, irelaud 12, iretikitik 1 lel 2. Pwuken Rom, irelaud 12, iretikitik 1 lel 2. Mour me konehng sapwellimen Koht doadoahk. E ketin mahsanih, eri riei ko, pwehki reken sapwellimen Koht kalahngan ong kitail, wia pekipek ngidingid wet ong kumwail, kumwail mweidala paliwaramwail akan, pwehn wiahla mehn meirong momour, me sarawi oh kaperen pahn kupwuren Koht. Met ih soangen kaudok mehlel me kumwail pahn kin wia, kumwail dehr kahlemengih wiewia kan en sampah wet, ahpw mweidehng Koht en ketin kawiliakapwala loalamwail akan unsek. Eri kumwail ahpw pahn esehda dahme kupwuren Koht, dahme mwahu, oh dahme e kin ketin kupwurperenki, oh dahme unsek. A iei met mahsen en Koht, mahsen en kaweid meirong momour. Kitail pahn ketin popouswei nan sapwellimatail prokram en kameid, kemwekemwet kipeleng en disen koul en kaping sarawi kan. Miti Melkahka, Pwuhk Sarawi mahsen en Koht. nan seiloakwe, oh ahneki koapworopwor ni omw kohkohwei. Kehlki oh mweidohng pwehn kak kahluwa ie, pwe komwi oh ngehi en kak iang lel palio. Riei ko, kompoakepahi, keonopada pwe ken iang alehda Krais mwohmwi ansou mwahu me ken iang alehda ih. Pwilikihdi omw katoutou kan oh iang ie kapakap, pwe komwi oh ngehi en kak iang lel palio. Riei ko, kompoakepahi, keonopada pwe ken iang alehda Krais mwohmwi ansou mwahu me ken iang alehda ih. Pwilikihdi omw katoutou kan oh iang ie kapakap, pwe komwi iangih, pwe rahn en Kauno koarondo. A pahn ketikihong uhk roson lingan en tewehdi. Kitail en kokohdi lohri at nanmwarki me koahiong sampah pil mour en soahng. Sises iei roson Koht, pwain kak komwi oh ngehi, omw mour patohwan soutuk. Sounsoak teikan kitail en wiakier. Kitail umweng Kauno pil wiakier. Sang atail ahmw pahn kin songosongki ah mweid kitail ewei. Ainoki ah limpoakohng uhk, arail ah pahn mehla. Ni atail pahn iwangehr, sohte emen pahn kauwehla. Songosong ong iri song kan en lain sapwe kan. Ah marain me wioko poatopoat nan rongiong. At Kaun wia kompoak paht met, souwet pahn kak kohla. Ni ahi weiden nahsoko met, loalomw kohwei nan ahi weweidewei. Ahpw iei sawas pahn ahi weweiden rahnwet. Ni ahi pwil ahi anahn, kohkihdohng nan ahn marain. Ni atail pahn iwangehr, sohte emen pahn kauwehla. Songosong ong iri song kan en lain sapwe kan. Ah marain me wioko poatopoat nan rongiong. At Kaun wia kompoak paht met, souwet pahn kak kohla. Iet rorehda pahn imwi sohla. I pahn iang ih kaping ah mware. Pwehki ahn marain oh ah lingan me ah kaweidkin ie. Oh tuhwong irail me tiahk mwohi, ong kahnimw lingano. Ni atail pahn iwangehr, sohte emen pahn kauwehla. Songosong ong iri song kan en lain sapwe kan. Ah marain me wioko poatopoat nan rongiong. At Kaun wia kompoak paht met, souwet pahn kak kohla. Ni atail pahn iwangehr, sohte emen pahn kauwehla. Songosong ong iri song kan en lain sapwe kan. Ah marain me wioko poatopoat nan rongiong. At Kaun wia kompoak paht met, souwet pahn kak kohla. At Kaun wia kompoak paht met, souwet pahn kak kohla. At Kaun wia kompoak paht met, souwet pahn kak kohla. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapwkapwaiada sapwellimar V6AH Radio elen Pohnpei. Kitail ketin kaweidkilahr ngehn kesempwal en kaping sarawi kaselel kan sang pwihn en koul Nanmand Youth. Peipeiweng kupwur kan sang sapwellimar V6AH Radio elen Pohnpei, minit 19 pelehr kuloak 7 nan sapwellimar V6AH radio station. Sises ahmw sounpar. Letelet ni mohngiongo. Solahr ahmw ansou mwahu. Mweidohng ih ahmw mour Ei, ei, nai. Ei, ei, nai. Kanahneki iang ahmw. Kanahneki iang ahmw. Ei, ei, nai. Ei, ei, nai. Kanahneki iang ahmw. Ei, ei, nai. Ei, ei, nai. Kanahneki iang ahmw. Kanahneki iang ahmw. Ei, ei, nai. Ei, ei, nai. Kanahneki iang ahmw. Kanahneki iang ahmw. Kanahneki iang ahmw. Kanahneki iang ahmw. Sohla song sang, ma doh ko mehla. Iang oh kaselehlie maing ko. Kumwail ket nan sapwellimatail prokram en Catholic Hour en rahnwet, me kin kaunopadahr pwe en wia mehn sawas de kaweid ong kitail souleng kan koaros. Eri Deacon Michael Dano me pahn papah oh sewese kupwur akan koaros ong nan sapwellimatail rahn sarawi en rahnwet, sang nan mwomwohdiso en Saint Joseph. Ni mwaren Sahm oh Nah oh Ngehn Sarawi. Amen. Kitail patohwan kapakap. Maing at Kaun, at sounsawas oh sounkaweid, komw ketin kupwure pwe sapwellimomw kupwur limpoak en poahsoanehda at tungoal mour. Komw kin ketin sewese kiht pwe at tungoal limpoak ong komwi en sansalasang nan at kin nannantihong wia me mwahu ong mehn pat akan. Komw ketin karonge at tungoal pekipek wet ni mwaren sapwellimomwi Iehros at Kaun Sises Kristus, me kin iang komwi oh Ngehn Sarawi ketin ieias oh kakaun Koht me tehmen, erein dih koaros kohkohlahte. Mahsen en rahnwet pahn sang nan rongamwahu en Luk, iretikitik 11 lel 19. Oh e mahsanih: Ni Sises eh ketiket kohdalahn Serusalem, e ketin weid nanpwungen Sameria oh Kalili. Oh ni eh ketidohng nan kisin kahnimw kis, ahpw duwen ohl tukutuk ehk, re ahpw uhdohlahsang kis oh likwerlahng patohwan: Maing at Kaun Mwomwohdiso, komw ketin kupwurei kiht. A Sises ketin mahsenirailda, ahpw mahsanih: Kumwail kohwei rehn samworo ko oh ale kesehpamwail. A nindokon arail patopato kohla, re ahpw mwakelekella. Emen irail, ni eh kilangada duwen eh mwakelekella, ahpw pwurodo rehn Sises ngihn laudida kapikapinga Koht. Ahmw poardiong mwohn aluweluwe kan, pil kapikapinga Sises. Eri mehn Sameria men ohlo. Sises eri mahsanih, kaidehk me ehk me mwakelekelahr? A ia me duwemeno? Dahme mehn liki menet me pwurodo pwehn kasapahl kalahngan ong Koht? Sises eri mahsanihong ohlo, eri uhda oh kohkohwei pohn pwoson en me kakehlaiukadahr. Rongamwahu en atail Kaun Sises Kristus. Mie mwahnakapw men, mwahnakapw pwulopwul men. Ahpw e mihla pahn kahpwal, kahpwal en winien kasahlel kan me rasehng marijuana, sika, sakaun wai, soahng tohto me kahrehiong mwahnakapw menet eh tungoal madamadau sapwungala. Ih me kin kak kakahski seli eh mehla mwahu sang. Eh me mwo solahr kompoakepahi. Sohte aramas men men patehng. Eri, eh pahpa ahpw alahn rehn padre men. Padre en kak counseling, en kak mahsanihong ma sohte elen sawas ehu kak diar. Eri lella rehn padre, padre ahpw wehwehkihda sang eh pahpao kahpwal me pwutakun loale. Iet mwomwen sawas me padre wia. Ni ansou me ira mwohndi sohpeipene, padre ahpw kihda tala 10. Eri mwulepene mwohni oh kesediong nan pwelo, ahpw tiak seli. Ahpw ni ansou me e kasalehiong mwahnakapwo mwohni oh e peidakiong, pwutak, tala depe met? Pwutak ahpw sapeng, tala 10 mai. Mwurin padre e mwuleselier mwohnio pwilpwillahr, tiak seli, a pil kapwurehda mwohnio, wiliakpeseng a pil peidakiong pwutak. Mwahnakapw, dah ieu met? Pwutako sapeng, mwohni, tala depe? Tala 10 mai. A dahme padre ahpw mahsanih, kilang, mwohni duwehte kitail aramas. Kitail ipwidi oh kitail kin mwakelekel mwohn silangin Koht. A pwehki dihp sampah wet, kitail kin wiahda soangsoangen dihp. Kitail kin pwupwidiong nan soangsoangen dihp tohto kin kahrehiong atail kin duwehla mwohni me samillahr, mwerekreklahr. A kilang, mwohn silangin Koht, aramas koaros kesempwal. Ni ansou me Sises ketiket sampah wet, e kasalehiong kitail kilel tohto. E kin patehng me dipan akan, e kin patehng me lapalap akan, e kin sak rehn irail me semwehmwe akan. Kasalehiong kitail me e kin ketin apwalih soangsoangen aramas koaros, me kepwehpwe, me semwehmwe, me lapalap, me sohte lapalap, ohl, lih, seri, soangsoangen aramas koaros, pwehn kasalehda me e ketidohng sampah wet, e ketidohn Apwalih ketidohn sewese katohka, kasohrehsang kitail dipen aramas koarusie. Mehn Suhs, mehn Sameria, mehn liki, soangsoangen aramas koaros. Sohte lipilipil sapwellimen Koht limpoak. A ih me sansal kitail nan rongamwahu rahnwet. Ohl lehk me tukutuklahr. Pwe tukutuk, soumwahu tukutuk ni ansou rehn mehn Suhs kan, irail wadkier aramas mehla. Irail solahr kak kousoan nan arail kousoan akan. Irail sohte kak patehng aramas. Irail saminlahr. Re kin katohrohrlahsang nan kousoan akan. A ih me mahsen en Koht sansal nan dahme Sises ketin wia. Ohl lehk wet me tukutuklahr. A ni ansou me irail wehwehki me Sises ketiket kohdahla, irail pokonpene oh irail ahpw likilikihla, pwe irail sohte kak mwehiong irail en karanih aramas. Oh irail peki, Maing, at Kaun, komw ketin sewesei kiht. A dahme sansalehng kitail nan mahsen? Irail ohl lehk wet, Sises mahsanih, kumwail wanawei rehn samworo kan oh ale kesehpamwail. Irail saik lella rehn samworo kan, a irail diarehr me irail mwakelekellahr. Irail kakehr pwuralahng nan arail peneinei, nan arail kousoan akan. A dahme pwarada mwurin arail mwakelekellahr? Emen rehrail pwurala. Pwurala raparapahki Koht Sises pwe en wia kaping, tungoal kasapahl kalahngan ong Kaun. Dahme Sises mahsanih? Dahme mehtehmen me pwurodo, ia duwemen? Eri mwahu, kilang, kohkohwei pohn pwoson en me kak kehlailkadahr. Mahsen keieu kesempwal kitail pahn tehk mwahu. E mahsanihong, kohkohwei pohn pwoson en kak kehlailkadahr. Omw pwoson en komourkalahr. A me duwemeno, re mwakelekelahr ahpw re saik mourla. Eri dahme nohn kesempwal, dahme pwarada rehn mwahnakapw me pwurala rehn Sises? Pwe ih kelehpw nanpwungen mehn ko me mehn Sameria, mehn liki men. A mehn liki menet me dewehda pwurala rehn Sises. Dahme pwarada rehn ohl menet? E pwoson. Pwe maing ko, ih me, ih kesempwal en mahsen wet mahsanih pwoson. Pwoson anahne en kak sansal ni wiewia. Ia wiewia me mwahnakapw menet wia? E pwurasang iengeh ko, pwurala mwuri pwehn kapinga Koht uwen kasapahl kalahngan ong Kaun Sises. Kasapahl kalahngan me mwekid kasalehda me eh tungoal pwoson e loal, eh tungoal pwoson sang nan eh mour. Eri mahsen wet kak sewese kitail, kitail en kak medemedewe pak depe kitail kin kak mwekidki, pak depe kitail kin kak wiahda mwekid me pahn kak kasalehda me mie pwoson rehtail. De pak depe kitail diar kalahngan en Koht, ahpw kitail sohte wia atail tungoal kasapahl kalahngan. Ih mahsen wet keieu kesempwal kitail en kak medemedewe rahnwet pwehn kak kasalehng kitail sapwellimen Koht limpoak me kipeidi aramas koaros, sohte lipilipil soangen aramas. Ih me sansalehng kitail nan rongamwahu rahnwet. Kitail patohwan kapakap. Maing Koht me kumwail ie, komw ketin kupwure pwe kahnap oh ntahn sapwellimomwi Iehros en kahrehiong kiht at pahn lelohng ih oh momourki sapwellime ieias, pwe iei ih me at Kaun, erein dih koaros kohkohlahte. Amen. Eri kupwuramwahu en Koht manaman sang ona oh Ngehn Sarawi en dihpwohn emenemen kitail sang met pil kohkohlahte soutuk. Amen. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaidoke sapwellimahr V6AH Radio en Pohnpei. Kitail ketin karongepenehr, mwahngihpenehr rongkipen sapwellimatail prokram en Catholic Hour, peipeiwengehr kupwur akan sang sapwellimahr V6AH Radio en Pohnpei. Maing ko, minit 25 pelehlahr kuloak 8, kitail pahn ketin pepeusuwei nan sapwellimatail prokram en kamweit, kamweit kipeleng en keseng koul en kaping sarawi kan. Mendahte e wia nanmwarki men oh aramas lapalap men, irail pil men kemehlahte ih. Sises ketin mwahngih mepwukat, ahpw mahsanihongehr sapwellime wahnpoaron kan, Emen kumwail pahn pangihala. Maing, kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Irail ketin ehupene nan pere ieu powe, ong ni kamadipwen limpoak wet. Oh mwohn ei sounalek, a men kumwail pahn kamamkiniohla. Ei Kaun kaidehn ngehi, re ahpw peipeidekiehr. Maing ihs ngehi, kaidehn ngehi. A men nanpwungen kiht, e pahn namenengkin komwi. Maing kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Ei Kaun kaidehn ngehi, re ahpw peipeidekiehr. Maing kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. A men nanpwungen kiht, e pahn namenengkin komwi. Maing kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Maing kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Maing kaidehn ngehi, kaidehn ngehi. Anything, anything, anything. One day at a time. One day at a time, sweet Jesus, that's all I'm asking from you. Give me the strength to do every day what I have to do. 'Cause yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. kitail pahn katohrohr peseng, ma mweremwi sohte iang kilikilang nan pwuken komouro, a komw pahn ketiesang mour soutuk. Eri maing ko, iei ihte omwi ansoun koluhla met, pwehki komwi de ketiesang. E pil pahn duwehte dahme wiewiawi sampah wet, ni ansou keren ma sohte sapwellimomwi digital ID de 666 number, a komw pahn sohte kak netinet nin sampah wet, komw sohte pahn kak iang paiekihda widing kamwalaun kan en sampah wet. Eri komw kautiada oh koluhla, wiliakapwala, oh komwi en kak iang ketilong nan mwehin Koht. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapaiduke sapwellimar V6AH Radio elen en Pohnpei. Minit 10 sipelehlahr kuloak 9 kitail pahn ni ansou tikitik ketieng ketin karonge mwahngihpene audepen sapwellimatail prokram en Kaunopada. Sohn 10, Sohn 10 iretikitik 10 lel 14. Sohn 10 iretikitik 10 lel, kaidehk 14, ahpw men wadekedi lel 17. Sohn 10, iretikitik 10 kohdi lel 17. Okay, Sises me mahmahsen, e mahsanih, "The thief's purpose is to steal, kill, and destroy. My purpose is to give them rich and satisfying life." Sises mahsanih me lipirapo, e kahdaneki tepel, lipirap emen. Iei ih kahrepe kohdohng kauwehla kemehla pirap. A ngehi, I kohdo pwe I en kihong kumwail mour, okay? Me koasoia rich and satisfying, ehu kawehwe koasoia abundant. Okay, abundant, e sohte koasokoasoia nanleng kitail pahn mehla, ngenitail kak kohla nanleng pwe kitail kamehlele Sises, kitail pahn uhdiahl soangen lingan kan me wiawi kitail. E sohte koasokoasoia wasao, koasokoasoia nan sampah wet. Pwe abundant wehwehki I solahr mouren pehredi ni palingehn, I solahr mouren beggar, duwehte soun pekpek, soun masepwehk, abundant duwehte I saledek sangehr ihs ngehi me mouren dihp. Okay, mouren dihp, mouren pehredi, mouren sehse Koht, kitail saledek sang. E koasokoasoia lipirapo kohdohng kauwehla kemehla pirap. A ngehi kohdo pwe I en kihong kumwail mour unsek. So unseko ni palingehn. Duwehte spiritual identity. Kitail mwahngiher ihs kitail rehn Koht. Okay, kitail mwahngiher me Sehdan mihmi pahn nehtail ka. Rahn teian me kitail sohte ipwsapahl, kitail lomw, Sehdan kohdo kapingadahng kitail, kitail sohte kak kapakapen pelian, kitail ahneki kailok, peirin, aklapalap, a mwo I ndinda ie, pwe ih mwomwen ngehi. Okay? Ansou me Sises pwadlongehr oh ih kaunda, kitail ahnekier abundant. Okay? Abundant, kitail pahn mehla, ngenitail kak kohla nanleng. E koasoia eternal life. Mour soutuk, mwahu, peren, popohl, nanleng. Ahpw sohte ndinda mwo, ndinda wasa, ndinda sahpwet. Mwohn atail mehla kitail pahn experience abundantness. Kitail pahn iangehr mourki mouren pweida, mouren kapai, mouren powehdi. Ia sehse ia? Ih me mahsanih, through Jesus, kapai me Kauno inoukihong Pahpa Eipraam, e wiahla sapwellimomwi oh ahi. E wiahla ahmwi, e wiahla ahmw oh ahi. Okay, Galatians 3:26, 27, 28, e pil koasokoasoia duwen through Jesus. Pwehki Jesus, solahr lipilipil en aramas mwohn Koht. Solahr lipilipil ohl oh lih. Okay, okay, sohte lih kin iang padahk. Solahr, through Jesus kitail soangoto ieu. Solahr aramas en liki, okay, ia, soangen mehn Suhs akan, kahng patohng, Gentiles, irail aramas en liki. Through Jesus, kitail soangoto ieu mwohn Koht. Okay, me kahrehda, Komw kak pwoudki mehn Fiji, mehn Pohnpei kak pwoudki mehn Palau. Pwehki dah? Ansou me sohte Sises rehtail, kitail diren kosou, diren kailok, diren kosonned. Ansou me mie Sises rehtail, kitail soangoto ieu. Kitail soangoto ieu. Okay, kitail united in the same life. Soangoto ieu nan mour me Kauno ketikihong kitail. Okay, duwehte kitail, ihte kitail aramas ko ma, ko mehn Pohnpei, lahpen mehn Fiji, lahpen mehn Africa. Ahpw e sohte matters, e sohte wiahda mehkot big deal mwohn Koht. Pwehki through Jesus, kitail ehute, kitail soangoto ieu, mwein kilitail ka wekpeseng, mwomwatail wekpeseng. Ahpw ehute mour. E kamwakelei kitailda, e limpoakohng kitail, e mahsanih me kitail his own. Sapwellime seri. Okay? So, ih wehwehn abundant. Tamanda mahs kokoirda kiht, ngehi ahi peneinei samwa power, samwa udahk, samwa mwo. Okay? Sohte elen sent, momourki sakau, mihmi nan wohl. Mwo kaidehk I kilang dia soangen mour pwuko, ahpw pwehki sohte Koht loale, pingin tohr, sohte koapworopwor, mour en oppress, pwe ih me Sehdan wia, e kohdohn idangidi, e kohdohn kauwehla, e kohdohn kihsang popohl, e kohdohn kihsang pai, pwe kitail sehse Koht, kitail lukulukuriong tohr, unani kan, koaros mihmi pohtail. Ahpw ansou me se mweidohng Sises aht mour, ndaiong pahpa, pwe kitail pahn kesehla sakau. Ia mwomwen atail pahn koadoahki sakau nan atail ndindahng aramas ke dehr sakau pwe ke dehr kasaminehdi tehnpesen Koht, kitail pahn kesehla sakau me se kin mourki. Ahpw nda kitail pahn pwoson Koht. Se mehla, soh. Se kak iang lel nan Amerika. Se kak iang sidohsa, se kak iang kangsali. Okay? So ih abundant en me ke Kauno wai uhk sang nan ehu mour, wahla nan ehu mour. Okay, pein Nanmwarki Depit koasoia, sang ni ahi tikitik oh lel laudla, I sohte kilang sapwellimen Koht emen wie pekpek. Pwehki dah? E inoukihdi abundant. Abundant, ma rahn teiko, I doadoahkte me I kak diarki elen sent. Ahpw pwehki omw pilada papah Koht, pilada doadoahngki omw pwoson, tar me ke sohte doadoahk. E inoukihdier. A pahn kihong uhk. Okay, a pahn kihong uhk komourpomw. Pwehki kitail keirda in the spirit. Ansou me kitail sohte keirda in the spirit, physically, paliwaratail ka affected. Duwehte ngehn saut wie doadoahngki, idihda, kolokoloke. Okay, wie samwsamwohmwo, wie mouren pah. Ansou me nan ngenetail kak prosper, keirda, pwehki Koht, ih ngehn, ih kak ong mehkoaros, e pil inoukihdier ni imwin ansou a pahn transfer wealth of wicked to the righteous. Okay, so, kousoan nan inou pwuko me pahn alehiong komwi oh ngehi, dehr par to live by faith. Okay? Ma komw mwahngih me Kauno e kerehng komwi, komwi en papah ih ni full time. Full time duwehte pwilikihdi omw doadoahk, padapadahk seli. Kauno pahn kamwenge uhk. E wiawiher sangete nan kadehde mering kitail kin wadek. Okay, a ma komw kohn, ma komw doadoahk, katengehng omw business, a mwahu, I sohte koasokoasoia me suwed ahpw kitail pahn kak ese me keirdahn palingehn e lukehdo kapai en paliwar. Okay? Spiritually growing, oh mentally, duwehte atail mwahliel, wehwehkihda Pwuhk Sarawi, oh se ia pahieu. E koasoia nei aramas akan mehmehla. Okay, mehla ni palingehn. Pil mehla ni paliwar. Pwe ma kitail sehse Koht, kitail pahn kahpwalda atail men lisiamape. Okay, a ma kitail ese Koht, kitail kahpwal, kitail ese kaunda, kitail ese pelian tepel. Eri nei aramas akan mehmehla pwe re sehse ei mahsen. Eri ih me kesempwalki kitail en medewe me Kaun Sises ketikihong kitailehr abundantness. I pahn men esehla, ahi Koht pahn men esehla sapwellime inou me doke ie. Okay, pwe ma I pahn sohte kamehlele, e sohte pahn manifest, e sohte pahn wiahla kihsehn ahi mour. Okay, I pahn koasokoasoia me ngehi souleng, ahpw e pahn sohte power en mahsen en Koht de inou en Koht nan mouren souleng meno. E koasoia wasa iretikitik 11, "I'm the good shepherd. Good shepherd sacrifices his life for the sheep." Okay, e koasoia, ngehi me silepen sihpw mwahu. Silepen sihpw mwahu, e meirongkihla ah mour pwehki sapwellime sihpw akan. Sises me mahmahsen, e mahmahsanih duwen ah pahn lohpwuhla. Komwi oh ngehi ma kita meditate, ma kita medemedewe ire wet, a kita leader, de kita apwahpwalih sapwellimen Koht aramas, kita pahn alasang Sises. Okay, kitail sohte kohdohn kaun aramas, ahpw kitail kohdohn papah, kitail kohdohn sewese irail, kitail kohdohn rohk irail do. E koasoia sacrifice. Papah Koht e sohte mengei ma kitail pahn mehlel en papah. Pwe kitail sohte mouren kaun, ahpw kitail mouren meirong. Okay, kitail mouren meirong me laud. Dahkot meirong? Okay, pwe ke pahn wia mehkot me ke sohte inangih. Ke sohte men kohdohn padahk pwe diren aramas kin kailongki nohk. Ke wia anyway. Pwehki dah? Ahki kupwuren Koht, oh ahki irail akan me Kauno pahn doadoahngki ong padahk kan oh kamourala. Okay, komwi silepen sihpw, komw katapanki, kaidehkte silepen sihpw, ahpw silepen sihpw mwahu. Okay, e iangodo sacrifice. Ih me komw pahn mwahngihki leader me ke idihda wehnen, ma pahn use komwi de a pahn meirongkihla, pwe komwi en iang mour. Okay, I'm the good shepherd. So Sises ih me sapwellimatail example, ien mengei leader men, ien alasang, ia mwomwen ah apwahpwalih sapwellimen Koht aramas. A mengei sounidawehn men, ia mwomwen ahi pahn kasawih. Okay? Kaidehk pahn ndahte, ah, kiht pwihn en ma, ahi pahpa kahlap ko, arail pwoson ma, ahi pahpa ko arail pwoson ma, kiht pwihn. So, kitail pahn kasawih. Kitail pahn kasawih pwehki Ngehn Sarawio ketidihdohr nan sampah, Ngehn Sarawio, kaidehk met, ketidihdohte nan Wiewia 2. Okay, ahpw inowo e pil mahsanih me pil pahn kalaudehla doadoahk en Ngehn Sarawi nan imwin ansou. Pwe koarusie pahn kadehde, koarusie pahn kohn wasa, ia me uhdahn sapwellimen Koht aramas oh me soh. Okay, pwe me sapwellimen Koht aramas koaros a pahn mouren Krais. Eri pwe kitail en mouren Krais, kitail anahne Ngehn Sarawio, Ngehn Sarawien Krais, en ketilong sang ni atail ipwsapahl. Pwe kitail en kak iang wia good shepherd. I men ndahki me e apwal papah Koht ma kitail sohte kapwurehiong Sises atail mour. Pwe uhdahn kitail pahn wia papah ni ahd, a ni style en mour a pahn ih kitail ko. Okay, ih atail mour ko me wia sansal, kaidehk mouren Krais. 12 koasoia, a hired hand will run when he sees wolf coming. Ia wekpeseng en good shepherd, me duwehte Sises Krais. Nan kahpwal, nan mwahu, nan suwed, e ketin kohkohwei, oh ketin lay down, e pwilikihdi ah mour, pwehki kamwahupen mehteikan. E mahsanih mwohn ah pahn lokolok. If it's your will, ni duwen ah wie kapakap ong Sahmo. Ma kupwuromwi, komw ketin ketikihwei, ahpw soh. Okay? Okay, yeah. If you willing, take this cup from me. Okay? Kupwur ma ahi mwahliel pwapwand pwe saik meir. Kohdihdo sang Cincinnati, awa duwau lel, leledo ni menseng et. Anyway. So, koasokoasoia, a hired hand, e weksang. Silepen sihpw mwahu, me Ngehn Sarawi me audehla mour ahpw wie papah, a pahn direki meirong. Meirongkihla nsene, meirongkihla pohnmwahso, meirongkihla dah, ah kaperen, meirongkihla soare, pwe kupwuren Koht oh aramas teikan en mourla. Okay, ih keieun koasoi me kitail pahn koasoiwihki ma kitail mihmi nan lain oh de soh. De ma aramas akan me kitail wie mwengmwengeh sang mihmi nan lain oh de soh. Aramas me hired, aramas me doadoahk pwehki mwohni e weksang. Ansou me pahn kilang kidien walo kohdo, e pahn tang pwehki dah, e mendahki. Okay, e wiewia pwukoahn apwalih sihpw kan pwehki e ale pweipwei. Ansou me kahpwal wiawi, e tang. E mendahki komour parail. Okay? So, and so the wolf would attack and scatters the flock. So, pwehki I koasokoasoia hired man. Lahp me sosohn silepen sihpw ahpw e ale pweipwei me wiewiahki. Ansou me kahpwal wiawi, Kidion walo kohdo, a io e tang. A Kidion walo pahn attack sihpw ko. Okay? Okay, ansou me corona wiawi ngehi kilang me. Ngehi kilang me mwekid nan mwomwohdiso tohto. Okay, pil lel at mwomwohdiso. Corona wiawi, government shut down church. Aramas kan mweremwer seli duwehte re pingdahr, pweipweikidahr dahme wiawi nan sampah. Okay, leader en mwomwohdiso ritingidi arail pere kan sohte padapadahk. Kamehlele me ih me Kauno doadoahngki kaunopada pwe se pil imahda sohte lokehdi at imw sarawi. Ahpw se kihla extra, kohla live. Eri ansou me kohla live, a koaruhsie kan me seselahr dahme wiawi nan sampah, re rongorong mahsen en Koht. Okay? So ih example en me, ansou me kitail apwapwalih doadoahk en Koht de sapwellimen Koht aramas, a hit wiawi. Kahpwal, strike. Dahme kitail pahn wia? Okay, ma kitail silepen sihpw mwahu, kitail pahn endure. Kitail pahn dohwei loale, diliwei loale, me I rongkihla kitail, nsenatail, komour, kansenamwahu en kitail pwehki sihpw ko. Okay? A ma kitail pahn pahtou Koht pwehki iang pwukoa, ahi mohngiong sohte me loale, ansou me kahpwal pahn wiawi, pahn kesehirail, ahi pahn mendahki. Pahn rapahki pein ahi mour oh nsenei. Okay, so ih me Sises mahmahsanih wasa. Hired men, I mean, hired hands run away because he's working only for money and doesn't care about the sheep. Okay, me kitail pahn esehki me lahpa genuine, genuine duwehte, a lahpa mehlel, mehlelki ah ehuong Koht, pwe kahpwal lel, sohte kesehla, nannanti kohwei. Okay? Wasa koasoia me irail pahn kesehla dahme re wiewia pwehki dah, arail motive, dahme kamwakidohng irail re wia doadoahk, mwohni, kaidehk limpoak, kaidehk meirong, kahrehda re dahte sopo, mendahkihla sihpw ko. A komwi oh ngehi atail kapakap, kitail pahn men good shepherd. Me mwohni, sohte mwohni, kitail pahn papah Koht. Okay? Pai, sohte pai loale, ma ke mwahngih, komw mwahngih me Kauno e kerehng komwi, komwi en wia silepen sihpw mwahu ong sapwellime aramas. Sohte wahnpoaron, wahnpoaron is atail mour unsek. Okay, atail mour unsek. Kaidehk ma nsenamwahu ahi silepen sihpw, kaidehk ma mie mwohni loale ahi silepen sihpw. So, atail motive, atail mour pahn duwehte Krais. I'm the good shepherd. I know my own sheep, and they know me. Okay, dahme e koasokoasoia relationship. E koasokoasoia ngehi me silepen sihpw mwahu, I ese iang kan nei sihpw, oh nei sihpw kan irail pil ese ie. Okay, so duwehte kaidehk sihpw koaros ie sapwellime. Mie ah relationship, mie ah ehuong sapwellime kan. Okay, sapwellime sihpw kan. 15, just as my fathers know me, and I know my Father. So, koasokoasoia, ih duwen Semeio ah mwahngih ihs ngehi, ngehi ese Semeio. Okay, so dahme Sises mahmahsanih, I kalap koasoia, e ketidohn introduce his daddy, God, to us. E ketidohn kapehsehiong kitail. Okay, taman ansou me wahnpoaron ko, re kohwei kalohk seli re sehse kapakap. Re kalap diar Sises e wie kapakap. A men wahnpoaron ko peki reh, maing. Okay, nan Madiu 6. Teach us to pray. Padahkihong kit iang mwomwen at pahn kapakap. E koasoia, Samat me ketiket nanleng. Okay, kapakap en Samat me ketiket nanleng, kaidehn kitail en memorize. Ahpw kitail en esehla Koht. A kitail ahpw wie kapakapki. Okay, koasoia, Samat me ketiket nanleng. Ahpw ansou me Krais pwoula, eri komwi oh ngehi kamehlelehla Sises, Welcome en ketilong nan atail mour. Ih ansou physically, mwurin koluhla oh weliakapw, me kitail kohnehr, relationship o pweidahr. Okay, Sises ah mahmahsen kawehwehiong irail Samat me ketiket nanleng, ahpw ihte irail recite the prayer, ahpw e sohte wiahda mehkot. Okay, duwehte komwi oh ngehi, kitail ipwsapahl, kitail saik ipwsapahl, kitail kin wiewia kapakap ko ni memorize. Okay, ansou me kitail ipwsapahl, kitail ahpw koasoia Samat me ketiket nanleng. Relationship o, me Sises introduce kitail en kohla loale. Okay, dahkot relationship? Ansou me pahpa oh nohno men ira pwopwoud, ira wiahda neira seri, irail peneinei. Okay, peneinei. Ehu peneu ih me relationship. Ih me Sises mahsanihki me ohl, irail rasehng Krais. Lih, re rasehng mwomwohdiso, pwe dahme Sises mahmahsanih, relationship. Ehu pene, limpoak pene, minimin pene, intimate. Duwehte loal pene. Okay, nan mwahliel, nan mohngiong, connect. E koasoia, iretikitik 15, "Just as my Father knows me and I know the Father." Okay, e koasokoasoia, ngehi me silepen sihpw mwahu, nei sihpw akan ese ie, I ese irail, duwehte Semeio a ese ie, ngehi ese Semeio. So, aramas emen me sansarawi, sehse Koht. Kitail kin, I ese Koht. So, e sohte mehlel. Kitail pahn ese Koht sang ni atail ipwsapahl oh momourki mahsen en Koht. Mwein kitail rong ado, mwein kitail medewe ia mwomwe me kitail kak claim me kitail ese Koht. Ahpw ese Koht duwehte kamehlele sapwellime mahsen, peikiong, kak rong, okay, kak idawehn, soikalahr pein atail kaperen, mourkihda dahme kupwuren Koht, I ese Koht en mwo. Okay, I have another sheep too that are not in the sheepfold. I must bring them also. They will listen to my voice, and there will be one flock with one shepherd. Okay, Sises mahmahsanih, pil miehte, okay, nei sihpw me mihmi seli. I pahn wa iraildo, I pahn wa iraildo. Ih kahrepe me komwi oh ngehi wie padapadahngki. Pwehki dah, kaidehk koarusie pwadlongehr nan wehin Koht. Eh? Aramas pahn ieiangete sarawi, a kitail ahpw sohte padapadahngki koluhla, weliakapw, sohpeisang dipe mwo, miniminiong Krais. Pwe mour soutuk en wiahla ahmw. Eri kitail menmendahki sihpw kan me wie mehmehla likin kehlo. Mehlel en silepen sihpw men a pahn sohte men padapadahkte rahn sarawi. A pahn memeir ni, a pahn medemedewe nipwongo nin rahn. Sapwellimen Koht sihpw akan me mihmi seli, me Sises wie papahng. Okay, Sises e ketidohr, e pwoulahr, e ketikihong komwi oh ngehi ngehne. Pwehki dah, doadoahk me e padokediero, e kasik me komwi oh ngehi pahn koadokoadokehla. Kahrehda ma kitail wie momour palilaud, kendohn roh kohdo sihpw ka, sohte mihmi rehtail, eri kitail sansalong. Sohte atail relationship, sohte atail peik. Pwe relationship wadki, kaidehk ke pirida ke wia omw quiet time. Pirida wia omw quiet time, e kak wiahla ritual, e kak wiahla program, mehn wiawihte eri, ahi mohngiong e sohte connect ong kupwuren Koht. Quiet time koaros me I sohte alehdi kaudiahla, I sohte kohn dahme kupwuren Koht pohn ahi mohngiong, e program, e sohte iou nan ngenetail, oh pil sohte, Kauno pil sohte pwomwahuki. Okay, ahpw atail kapakap oh atail ehuong ih nan sapwellimatail quiet time, me doke mohngiong en Koht, ansou koaros e bless, e ketikihong kitail anointing. Dahkot anointing, e kasarawi. Ko aramas kin padahk, ihs me kasarawi kumwail, kumwail en kohseli padahk. Sises. Okay, Sises. Kitail ipwsapahl, kitail ipwiki Ngehn Sarawi. Kauno, ni ah pahn kupwur perenki Sister Elise, padapadahk, kalkalohk, a pahn kalaudehla wehwe. A pahn kalaudehla anointing, dahkot anointing? Ke wie koasokoasoia aramas men rong. Aramas Ngehn Sarawi sewesewese ahmw koasoi kan pwehki Kauno kupwur perenki ahmw mour. Diren padahk wiewiawi sohte anointing loale. Ngihl, sekesek. Dah ke pahn esehki me mie anointing, ke padahk aramas wekila. Ke padahk aramas pwosonla. Okay? A ma ke wie sohte ahmw ehuong Koht, pwe omw mour ke men sansalkihte padahk, omw mour pirpiraki Pwuhk Sarawi. Ong ie koit, padahk koit. Okay? Me kahrehda I kin kakehlaka kitail, ma sohte atail time ong Koht, there is no padahk. Pwe Koht men anoint us, anoint kin kohsang ni atail spend time ong ih. Okay? Ma I pahn memeirte oh pwourte kohr pwunan kohdo raparapahki de I pahn ngehi padapadahk, a pein Kauno mwahngih me I sohte pil sohpeilahng ape. Okay? Parparo anahne ah koasoi pwe I en kohdo ngilingilang mwahu ko wasa Kauno mwahngih. He's a spirit. He knows the truth. Me kahrehda ma kitail pahn papah Koht ni mohngiong pwung oh mehlel mwowe, e release anointing pohtail. Ma aramas pahn rong padahk, ia mwomwen omw pahn wait, ia mwomwen omw pahn paune katapan en padahk ieu, ma ke pwulopwul sang rehn lih de ohl, de pwutak de seri. Ia mwomwen omw pahn paune katapan, e pekederoh kamourala aramas. Okay? Luk 4:18. Sises wadekohng kitail me we are anointed. E ketin kasarawi kitail, I mean, ni wadawado ko doke ih. A ia ih Sises rahn pwukat? E mihmi loalomw, e mihmi rehi, ma kitail ipwsapahl. Kahrehda the same ministry me Sises ketido wiewia seli pohn sampah wet, ih me e pahn wie doadoahngki aramas koaros me ipwsapahl pwe en koadokehlahte dahme e wiahidahr. Mehlel me pwoulahr, iasadahr oh ketiketla. Ahpw e mahsanih, kamwahupamwail ma I kohla, ma I sohte kohla, Ngehn Sarawi sohte pahn kohdo. Pwehki atail ipwsapahl, kitail aledahr Ngehn Sarawi. Kitail sohte ipwsapahl, kitail kak koasoia Ngehn Sarawi, ahpw sohte Ngehn Sarawi wasa. Kitail sohte kak pein pitih kitail. Ngehi keirda nan mwomwohdiso. Sohte pak ehu iei mahk me I wia Ngehn Sarawi, pwe dahme I kin wia, ngehnen dihp, ngehnen soutarkin ie, ngehnen masepwehk, ngehnen sehse Koht, sehse kapakap. Meirla wie mwamwahiei, I pahn mehla, I pahn kohla ia? A pwehki ahi ipwsapahl oh, e koasoiaier, Ngehn Sarawi pahn